hot ประมาณថ្ងៃនេះញោមដោយសារនឹងឲ្យសឹងមិនសូវបានគ្រប់គ្រាន់សូវស្កប់ទេលោះហើយសុខភាពនឹងក៏វាស្រកទៅតាមនឹងដែរកលោអីហ្នឹងណាញោមណាប៉ុន្តែមិនអីទេយើងលះបង់សាច់ឈាមកាយចិត្តនេះដើម្បីសង្គមជាតិសាសនាយើងខ្លះព្រោះរឿងធាត់រឿងស្គមដុតទៅឆេះអស់ដូចតែគ្នាទេវាគ្មានបានយកទៅដាក់លក់អីមួយកលោ2 30,000 អីទេអានឹងគិតអញ្ចឹងទៅក៏បានបួសបានដល់ឥឡូវហ្នឹងបងហើយបើយើងអ្នកបួសហ្នឹងគិតថាក្មេងឥឡូវអ្នករឿងគិតនឹងរឿងនេះទេថាក្មេងឥឡូវនេះវាដូចថាគេក្មេងគេស្អាតច្រើនឯងនៅបួសហ្នឹងហើយតិចចាស់ទៅគេការចោលអស់អីអាហ្នឹងគិតអញ្ចឹងក៏បួសមិនបានយូរដែរបងអញ្ចឹងបើរឿងហ្នឹងវាមិនសូវគិតទៅហើយអារឿងសាច់ឈាមហ្នឹងក៏ដូចជាធម្មតាទៅចុះនឹងពេលណាសឹងបានគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹងក៏មុខពេញទៅពេលណាដែលវាហត់នឿយនឹងការងារក៏មុខមិនសូវពេញទៅញោមធម្មតាទេបងអាណាទៅតាមដំណើរជីវិតនឹងដូចញាតញោមយើងមានពេលវេលាគិតថាបាញោមរវល់ហ្នឹងហើយបើណាបាញោមរវល់ក៏នៅក្នុងន័យថាមិនសូវហត់កំណត់ដូចប្រសងទេកណានឹងអរប្រគុណណាបាទបណ្ឌិតជាប្រគុណព្រះអង្គគ្រូស្រិនសុខាដែលបានចូលមកខមមិនណាហ្នឹងហើយប្រគិនពរឲ្យបានឆាប់ស្រកកលោខ្លះទៅព្រោះលោកក៏ហត់នឿយច្រើនដែរព្រះអង្គស្រិនសុខាហ្នឹងហើយការងារពិធីការរបស់លោកនោះក៏ឃើញថារវល់ច្រើនហ្នឹងសតើដើម្បីជាតិសាសនាហើយញោមបើដើម្បីសង្គមជាតិមានការរីកចម្រើនតទៅមុខហើយសម្រាប់អាត្មាថ្ងៃនេះបានចូលមកនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយលើអូវថ្មលើព្រះវិសាលធម្មញាណសន្តមនុស្សាហ្នឹងហើយឡៃតជុធរផ្លិចហ្នឹងហើយថ្វាយគុំសរុបទៅផ្លិចលើអូវក៏ហ្នឹងហើយញោមហ្នឹងហើយនមស្ការចំពោះលើអូវជាធំដែលជាគ្រូរបស់ថ្មលើសន្តមនុស្សាថ្ងៃនេះមកឆាន់នៅកន្លែងលើអូវបងឆាន់កន្លែងលោកគ្រូហ្នឹងហើយដោយសារថ្មនឹកលោកដែរបងតែបានមួនមកអីទេព្រោះលពលកិច្ចការងារអីណេះណោះចឹងទៅក៏ចេះតែទៅហ្នឹងហើយបានមើលទៅតាមឡាយតាមអីលើគ្រប់ឡាយបងអញ្ចឹងញាតញោមបានណាត្រីមលក្ខណៈទាំងអស់គ្នាហើយបងហ្នឹងហើយក្នុងនាមយើងដែលមានខ្សែស្រឡាយជាប់ពលឹងដួងវិញ្ញាណអីពីដាពីណាពីណីមកដូនតាអីបងចង់ចង់ត្រូវតែចង់ខ្សែទៅញោមនេះព្រះថាអញ្ចឹងបើផ្លូវណាដែលអ្នកគិតថាវាបានសុខហើយអ្នកធ្វើទៅផ្លូវណាដែលដើរទៅវិទុហើយផ្លូវហ្នឹងក៏វាទៅអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយ៉ាងណាគឺត្រូវគិតពីសុខភាពនិងសេចក្តីសុខក្នុងការធ្វើដំណើរបងហ្នឹងហើយយើងទុកចិត្តខ្លួនយើងប៉ុន្តែកុំភ្លេចគិតពីអ្នកដទៃយើងប្រយ័ត្នគេមិនប្រយ័ត្នបើស្លាប់ហោហែតាមផ្លូវថ្នល់ច្រើនសន្ធឹកសន្ធប់រាប់មិនអស់ហ្នឹងហើយពីមួយកន្លែងទៅមួយកន្លែងបងហ្នឹងហើយថ្ងៃមុននោះនៅព្រៃវែងដូចជា5 6នាក់នោះនៅចិត្តខាងកណ្ដាលណាតែជើងកំពងតបែកនោះបើ6នាក់ទៅមកផ្លែតនោះឯងហ្នឹងហើយឡាន Highlander ជាមួយនឹងអាណាកុងតឺន័រមានតនៅអីញោមបើប៉ាំងប្រាវក្នុងនឹងកំអាងពងក្នុងឡានបើហើយកំអាងបោះកំហមកំអាងចែកាច់កំអាងនាងពូនកំអាងបញ្ញាក្អែកជីវិតណាញោមតើអត់ធ្វើល្អត្រូវអស់លក្ខស្អីក៏ជួយមិនឈ្នះដែរអាត្មានិយាយប៉ុណ្ណឹងក្នុងនាមអាត្មាអ្នកបួសមិនដែលបដិសេធថាមួននគមខ្មែរមិនប្រកែទេប្រកែណាស់ញោមស័ក្តិសិទ្ធប៉ុន្តែតើចិត្តគំនិតអាក្រក់អានឹងព្រាយលែងកាន់ស្អីក៏ជួយមិនឈ្នះដែរទោះបីជាលោកវត្តនោះស្រោចទឹកប្រកែប៉ុណ្ណាក៏ដោយដកតើសេចក្តីល្អជាមួយចេញហើយគឺចប់ហើយមួយហ្នឹងគឺជាមួយម៉ែឪនឹងទៀតហ្នឹងហើយបើម៉ែឪខ្លួនឯងមិនសូវគោរពហើយមិនសូវឲ្យតម្លៃហើយមើលងាយគាត់ហើយកុំសូវចេញដើរក្រៅផ្ទះពេកហ្នឹងហើយចម្រើនពរអញ្ចឹងមិនមែនថាលោកកំរាមបំភ័យអីទេអានេះនិយាយតាមការពិតហ្នឹងហើយបើមិនត្រូវផ្ទះបាញ់ឡានបុកអាហ្នឹងវាតែប៉ុណ្្នឹងណាអាយុខ្លីតែយើងមានសេចក្តីប្រមាថហ្នឹងអត់វែងទេបើលោកសង្ឃក៏ដោយញាតញោមក៏ដោយគឺថាមិនវែងអញ្ចឹងហ្មងវាទៅតាមបច្ច័យតាមហេតុផលហ្នឹងបងប្អូនយើង
nâng ngày dương mưa từ lư ca bật khả năng chỉ vật nâng nhiệt nhôm bị cha ra na mưa bỏ về miền tây nhôm ơi nâng ngày bạch đầu dương đào sạc cam chiêng dương thưa ca để tiện tại vì đá với tay chốt dương lên từ một đại nâng viên chân vấn đề chế ngày nâng mình ban bị chết đo ngày bận đại hai và bận tra trung ca sắp sai thò mặt tiền ấy và sắp sai thò mặt tiền là đây là ngày ngày hàng mục này là ngày nhận nhôm được Facebook ấy nâng và sắp lư hai nó có thứ chất lo mà châu luôn phong và sai thò rồi là khai đấy chiên mà bòn ăn miên ai giật đâm lưu chấm tiêu nào ở bờ thò mới thế và bằng sắc cọc tê sơn à này ban lôi bóng vật chụp khá ban giờ từ phương cam vị thi sắm rạp ao bồm bằng riêng bờ sông con sơi khá chẳng bận bát nhiệt nhôm chui chui luôn phó ngày thì mà phơi mùi và ngày của hoa thế nhôm và mình hiền phơi xa tết tê pro tràn nè nhôm ơi bờ sông lục phơi tràn chẳng đã ngày của hoa nâng tư ngày chấm ran bờ nhiệt nhôm từng ó khné nè và ngày thì mà phơi mùi khai pi dương nắng chết đó là nhôm và lời ngày này về ngày thì mà nhôm thì pi ấy nâng ngày ngày nâng thì pi ấy và là thì pi ấy hay chẳng được sao tại mà pay ngày tiết ấy đó ngày cam thì mà thử bon đằng hay đam miên bờ sông bờ ông đã trừ sầm đai thoát tê sơn à nâng đó từ kề bẩm buôn đó nhôm nơi vật là lão nữa và đời xa lục rùa kẹm đất nâng cọt bằng riêng thò và hay lục rú có rú tham à rú nhiệt nhôm chẳng đấy chẳng cầm áo tròn ngay lục rú và bà đào cọt hay bà đào nhiệt nhôm này chui mò cam thì nâng có đại mọi ngày của hoa bình tư là ngày hay sầm đại thò tê sơn à nâng miền đào từ kề bẩm buôn đó là ngày kề bẩm buôn nâng cứ miền sắt ta bật thay rạn là bay khả năng bật tê bò dương nhôm là nhiệt nhôm chui mà phong là miền chia bị xe nó cứ là bong mặt má là bong lòng chân thả nó nhôm là ngay lúc còn đi muôn màu sầm đai như cả cam bị thị bon dương đằng đai là nhiệt nhôm nó có là tìm chặt tìm cái ấy phong là ngày thì mà bạn bật lục đấy lục mình phải nhập từ nào từ này thì thế chẳng cứ màu châu ruộng sầm đai bật thò nó cứ chọc sập cột thay mặt đong bờ thì mũi nó cứ miên là ở mòn sai nhôm là ngày miên là ở mòn sai bờ là ở mòn sai có lục thì buồn màu đấy là ngày lục buồn màu đấy là ở mòn sai màu sầm đai bật thò chỉ bây chia cả nạn thân lại cái tự chúa nâng chỉ anh lúc bật thiên bật mặt đùa phong chỉ bật thiên vật trụ bờ tiếng đọc bay xa khá không bật tê không ai phong năng nhiệt nhôm score hay là mòn sai chứ có ngày thì mà phay mùi nó chụp nhiệt nhôm hay hay ngày thì pí nó thì pí cứ là ở tham á là san mano sa và nâng trời sầm đai thò nâng ngày bòn dương nâng đai nè ngày thì mà phay mùi nâng và nâng cái thì pí hay thì bay nó cứ lộn chắc cứ chọn máu mê ta và nâng lúc chắc rú và lúc miền côn đồ thoa miền dịch ở đây sẵn đồ mê ta nâng này miền vật sụ đây nhiệt nhôm tay nhật bàn skoal và niêm sạch đạp lư sạp cực nâng cư lúc rú nâng bật tiền thoa này thằng ấy bốn trở trốn ca ọp rúm nâng sạp sai thoa mà tiền nâng đài bờ nâng hai tỷ bốn bọn cừu hào sọc khẩn bờ nhiệt nhôm thọp bàn sạ đạp ấy bọn cừu hào sọc khẩn nhôm là ngày chia bắc sang ông ti bắc xa sầm đại bảy kẹm hà sang kia chia từ đây này bảy chia là chạ cam bảy chia chia bảy chạ thì cá vót pu bảy bát hai vót cho ba mươi chẳng nhiệt nhôm bàn qua lấy bọn cừu cả miến bảy vót cả miến sầm đại bảy thoát thằng ngày nụ đài là ngày hay ti prám cứ là bọn mà chắc long chăn thà nên có miền sầm đai như cam thị bon nà tham nương đá và bọn kru long chăn thá nó nhúm nương ngày là bọn cha long chăn thá đà ra có plain nương ngày sầm rập nhiệt nhúm cha sơn na tiên hay nương ban sập bay nương khănông
ចំណែកនៃធម្មទានបងចំណែកនៃធម្មទានបងហើយទី6នោះគឺលោកម្ចាស់គ្រូច័ន្ទសជុនញាតិញោមបងលោកច័ន្ទសជុនក៏លោកនិមន្តមកប្រទានធម៌ដែរជាបច្ចាតិកាវត្តស្រះកណ្ដាលខ្ចាស់នេះខេត្តបន្ទាយមានជ័យញោមណាខេត្តបន្ទាយមានជ័យនឹងខេត្តបន្ទាយមានជ័យហើយដឹកនាំវត្តបានល្អណាស់ហើយប្រសងក៏ច្រើនញាតិញោមក៏ស្គាល់ដែរប្រកតស័ព្ទហ្នឹងអញ្ចឹងមានអីសម្រាប់ប្រគៀនសម្រាប់ផ្ញើញោមជួយមកថ្ងៃទី21ហ្នឹងណាញោមហ្នឹងហើយនៅវត្តអណាឡោមបងហ្នឹងហើយកុំជួយទៅណាអីបងថ្ងៃទី21ហ្នឹងគឺត្រូវថ្ងៃយើងថ្ងៃពុះហ្នឹងទេមិនពិបាកចាំអីទេណាថ្ងៃពុះយើងហ្នឹងទេបងណាហ្នឹងគឺលោកម្ចាស់លងចន្ទាអើលោកបងម្ចាស់លងចន្ទានិងគ្រូម្ចាស់ច័ន្ទសជុនបងហើយទី7ព្រះអង្គគ្រូជាសមាលាញាតិញោមហ្នឹងហើយព្រះអង្គគ្រូជាសមាលាក៏ត្រូវនិមន្តសម្ដែងព្រះធម៌ថ្ងៃនោះដែរបងព្រះអង្គគ្រូជាសមាលាដែលជាប្រធានវិទ្យុអគ្គនាយកណាវិទ្យុបេះដូងខ្មែរនោះណាវិទ្យុហ្នឹងហើយជាសមាលា 95.99 ចុចប្រមាណទេញោមហ្នឹងហើយបេះដូងខ្មែរនោះក៏ព្រះអង្គគ្រូរតនានិមន្តសម្ដែងព្រះធម៌ដែរនៅថ្ងៃនោះបងថ្ងៃទី8នោះព្រះអង្គគ្រូផុនភក្តីបងលោកបងម្ចាស់ផុនភក្តីក៏នឹងត្រូវសម្ដែងព្រះធម៌នៅថ្ងៃនោះដែរញោមហ្នឹងហើយនៅថ្ងៃបុណ្យអាត្មានឹងគឺនៅថ្ងៃទី21ត្រូវថ្ងៃពុះថ្ងៃពុះទេព្រោះអត់បានហ៊ានធ្វើសាទិតអីទេហើយដំណើរដើម្បីឲ្យវាកាន់តែល្អក្នុងការអប់រំនឹងបានថ្មថាត្រូវធ្វើកម្មវិធីសម្រាប់ជួបជុំញាតិញោមបន់តូចមួយនឹងទៅដើម្បីញោមបានចូលរួមជួយបាទហើយទី9នោះគឺព្រះអង្គគ្រូភានមករាបាទព្រះអង្គគ្រូភានមករានឹងក៏លោកត្រូវសម្ដែងធម៌នៅថ្ងៃបន់របស់ថ្មនឹងដែរបាទនឹងគឺមានណាលោកមនសាយលោកសាន់មនោសាលោកម្ចាស់គ្រូឈុនម៉ៅមេតាលោកម្ចាស់គ្រូហៅសុខុនលោកបងលងចន្ទាណាលោកម្ចាស់គ្រូហៅសុខុនណានិងលោកម្ចាស់គ្រូច័ន្ទសុជុនលោកម្ចាស់គ្រូជាសមាលាលោកម្ចាស់គ្រូផុនភក្តីលោកម្ចាស់គ្រូភានមករានឹងត្រូវមានវត្តមានសម្ដែងព្រះធម៌នៅថ្ងៃទី21ខែ2ត្រូវនឹងថ្ងៃពុះបងញាតិញោមបានជ្រាបទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាញោមនឹងអញ្ជើញចូលរួមទាំងអស់គ្នាចម្រើនពរប្រាប់បុត្រទាំងអស់គ្នានឹងហើយអាត្មាមិនមានពេលវេលាអីបានធ្វើអីញឹកញាប់ទេបងនឹងហើយនៅក្នុងរូបភាពមួយថាចង់ឲ្យញាតិញោមនឹងបានត្រដ្រួងខ្លះទៅដំណើរការការផ្សព្វផ្សាយនឹងឲ្យបានទៅមុខទៀតហើយមួយទៀតហ្នឹងក៏នៅក្នុងន័យថាចង់ឲ្យការអប់រំជាពិសេសដូចទៅឆ្ងាយឆ្ងាយយោមអើយបើសាំងឡានគេមិនដែលចាក់ហ្វ្រីប្រគិនលោកទេណាតែចាក់ហ្នឹងគេគិតលុយស្មើតែ100គេមិនចោលផងបើដូចថា92500ណាញោមហ្នឹងឯង2500តែ500ហ្នឹងគេមិនចោលផងអញ្ចឹងញោមកុំឆ្ងល់ញាតិញោមបាច់ឆ្ងល់ទេត្រង់រឿងទាំងអស់នេះណានឹងគ្រាន់តែជានៃជាពាក្យដែលអាត្មាចង់ចម្រើនពរញោមញោមឲ្យបានជ្រាបទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងព្រោះនៅក្នុងថ្ងៃផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងក៏ឲ្យញោមណាបានជួយមកមិនបានអីនៅសង្ឃឹមតបានគ្រប់គ្នាទៅឲ្យជួយផ្សព្វផ្សាយដំណឹងហ្នឹងតតគ្នាផងបងហ្នឹងហើយតតគ្នាផងណាបុណ្យលោកសុកភិនធ្វើហ្នឹងគឺនៅថ្ងៃទី21ហ្នឹងណាជួយផ្សព្វផ្សាយតតគ្នាផងបងណាអណាចូលរួមស្ដាប់ធម៌ទេសនានឹងក្រែ9ដោយព្រះអង្គគ្រូណាល្បីក្នុងប្រទេសត្រូវនិមន្តមកសម្ដែងហ្នឹងគឺនឹងញាតិញោមបានស្ដាប់ហើយពីព្រានាមអាត្មាបានប្រកាសមិញហ្នឹងឲ្យចុងម៉ោងក៏ជុកនឹងគេចាក់ផ្សាយបន្តទៀតហើយណាញោម
นังไงพอในซาแต่มาเพย์ทั้งไงจะเต้ดอลทั้งไงดอลเปย์ไปรีกรรมวิธีบอลน้อยพอนะสังคมลือหยุดโยมปุตบอสัตโปรสไลยืงถึงอ้อนังบานจะเรียบบานสดับจังไปติดตามเอาไว้ได้ธรรมบานจำรานพอนั่งพอนะธรรมบานจำรานพอปราบนั่งนะพอนังไงให้สำคัญการบิทียืนนั่นคือจับดาวจับปีมองมุ้ยตื่นมองมุ้ยคือยืนจูบจุ้มพุทธบอดสัตจูบจุ้มพุทธบอดสัตจิตง่ายมุ้ยมุ้ยเชียงติดนะนั่งนับเป็นมองจิตปีนั่นก็ยืนปรบบัดมาสกาปรตนาไตรสมาเตียนเซลรู้จำราอันประปรัดพอจำราอันประปรัดรู้จับสับกรุ๊ปมองใบคือจับดาวปฏิญปทวติสนาโยมปฏิญปทวติสนาในจวนกล่าวในประวิเฮวัดอนาลามในจวนขังกล่าวหนึ่งเองพอจังจำรานเปอร์หยุดโยมไอบานจิตตีนั่งไอจิตละสตาบานโจรวมถึงออกคณีจังพอนั่งไอจุยเสียเต๋อเนี่ยมุยมันเนี่ยมุยเต๋อพอในกมทุนกมตรอนไอโยมเอ้ยลือโลกถือบอลถือไอโยมทุนหนึ่งบอลที่จอบไอโปรเนตถือบาปกี่มันทุนหนึ่งการถือบาพองไอยังเนี่ยถือบอลทุนตรอนไอปะเมียนประมาณยังถือตามหลักเพียบยังเนี่ยไอถือติดการเรื่องสำคัญในตรังในทางยังมันบ้องในสิ่งใดหรอบ้องยังเจ้าเถิดนะยืงปรังแปลงก่อสร้างชั้นในชีวิตบ่ยืงเอาเมียนดำไหลมุดหนึ่งกีดดัดเรียงกายยืงเจ้าคลายตัวจะเพลพองละอัดมัดยืงบานเปรีกรรมดำไปสังคมจิตศาสนาบ่ยืงตามหลักเพียบได้อาจเปิดการด้วยธรรมะอาธรรมะมันได้บานตัวเกี่ยงเกอเมียนโยมนาจุยอุปธรรมประดับมุกไอที่กางยีได้โยมบานคืนกลองกลองเมาคือกำลังยึดเชี่ยมบอธรรมะได้ธรรมะกถาธรรมะไอทูตรุจปรุธรรมะคือจิโกนเนกสิโกมันเมนโกนจันหายโกมันเมนโกนเนนุสาจิโกนเนสไรดังกระไดล้างคือยึงคืนแต่ปีกาหลุมบ้านังสิกระไดตุกขเวตันีจงเป็นขลุ่นบอวิการกำหนดจัดต่อสู้เรียนสูตรมันจะดังติงตุยนี้ก็ยึงมีนกำหนดทานึงจังใจดำเละดำไปเอาสังคมนั้งบานรีจำร้านประตอประตอเติมให้อดมีนโยมนาไอ้กดจังประดับมุกจุยเจมีนตะปีเนคลาปีนุคลาตะเปียได้ยึงเติมมุกเลยรู้จะทำมาเติมเลยรู้ก็ปรับเถื่อบอลนังมวยเถอะนั่งบอลนังเถื่อปรับเถื่อเถิดดำไปเอาหยุดโยมนั้งบานโจรวมจุยชุ่มเจริญประตอกลางเงี้ยนั้งโตติดนั่งอดมีนไอ้ตรนั่งหยุดโยมชงอและบางไอ้เถิดโดยธรรมธาจังนั่งไอ้จนสับปะรดตายมันจะเอ็ดขนมปูหล่อแต่ธรรมะก็มันจะเอ็ดโยมก็มันจะเอ็ดขนมปูหล่อขนมสิกได้หล่อไอ้ยังเปรียบนั่งอำเภอยังทเวชีก็สั่งจะมุ่ยนั่งอาสับปะรดจนได้จีบกุลอักระนู้ก็ก็มันจะเอ็ดแค่ทเวอักระโดยขณีย์โยมหนึ่งให้กี้ก็มันเข้ามาเอียนยืมเนี่ยฟื้นละอ่อนหนึ่งได้นะหนึ่งกี้ก็มันเข้ามาเอียนได้เปล่าหนึ่งกี้ก็มันเข้ามาเอียนยืมได้เมียนได้ท่ากี้ก็กี้เมียนจัดเมียนกับนัดกี้ฟื้นไอ้กี้กัดไอ้กี้ดอกสลายอย่าไว้อย่าไว้คือติดตามแต่อำเภอบาประบอกกี้ให้สังคมเจี๊ยดนึกว่าเป็นหันห้อยตือนะโดยซามนุษย์กระดอนในขนมสังคมจีนหนึ่งในขนมศาสนาหนึ่งนั่งไงฉันคือท่าสมัยหยุดโยมนักบาลจิตติริจิริจิระทลาอนุโมทนีตะตูลดังตะตูลือดำนังบอลนะพอในไงตีมาเผยมุ้ยในไงทั้งไงตีมาเผยมุ้ยไข่ปีน่ะตรึงทั้งไงปะฮะนั่งเอาคนชาวอีดักมาพ้องโยมปอมนั่งดักมาสดับทอลูกเทศนาไอจังพองตึปอมกรมนะปัดได้ปัดดอยถ้ามันเมานั่นคือจอบไอปอมรับเงินกำลังไอนะโยมนั่งไอจังคือถ้า
nâng đằng chất đằng thlam đằng chất đằng thlam phở nà rưng sơ thoát nó thọm đà thế nhôm phở mà dạ ni tụl ca nghĩa trâu tâu mư vọt nơ khang sọc lụy ẻm nơ vọt nơ khang dương khẹt cả đal prêt cùng riết tâu nung có kịch trơn nà nên tụi tụi nưng trâu bần riên trâu bần riên lục trâu đà lục riên hay thưa ca nghĩa prực lưng nghĩa nâng tâu hay mơ chặt chay nên riên sốt kịch ca nghĩa co sang vọt sùm a ti thlia chẳng có vậy vậy cứ để tạm nâng lên nhôm vào tiếng sầm hoa tiếng sạch chiêm nâng cứ việt tây để sọ phật rồi nhôm để tạm nâng ngay để sai thì mũi sang viêm sợi bàn cột ngọc nông ca sang nâng mũi từ mũi tiết nhà từ tu ca nghĩa kịch tràn vào đặc biệt kịch tràn dương sân mình xây ngóc trong ca sân là nâng cà lô có việc sợ tới tam nâng bàn tay thò mặt đa chân tư và mình ấy thế thò mặt đa chân tư này ngay cùng từ đi thơm mà tha chân và cái sầm khăn dương bàn vừa là o kịch là o nhé dây là o nâng tư cứ chờ mình cua đó đông là đông và sao thay thay hay và mình ấy thế nàng rừng ở vây tầng lai tầng buông nâng tục rau chết tớ chăm dương kết tiết bò nàng ngay định nhôm nhôm chắc là kết thả nật thật thma kết thả thma nâng scom nế kết thả thma nâng mà nụ mùi kê đáy bò anh chôi mà chui lược thật chất phong thơ bò cộng đó bây là thma đã ngay sắc hay bao nhiêu ai sẽ đáy bò hả lấy mình chất viêm toàn chóng và chóng nâng ngay bò chẳng nơi đồng bây chiết sạch sá chẳng nhôm nhôm chui chụm trên con trơ phong nâng đi thơm mà tha chẳng mình ai mưu mục một nụ hay vẫn là chạy bán đi và chúng ta nhiệt nhôm khá lọp rộp án mà nụ hạ cọ đào đập bì là khơi lục xếng có thà lục nâng đuôi lục nông ạ chẳng vì mình cu chứ đạt lang lục ai nâng tê kịch chẳng khó hay nhôm phong mà nụ đã nhôm ai xóa đi thơm mà tha chẳng và bây giờ khá tư nhôm nẹ miền thôn thiến nì say rắc bia bọc quát cứ việc trâu nâng kê bọc nâng ngày trâu nâng nì say mà nụ đã nâng ngày nâng thơm mà đang bị dù là bị nà tư muốn nâng nhôm nâng trông cho nâng nâng và nâng cột chết thơ la tư lúc nâng cột vô bôn tầng lúc nâng cột quam trơ tầng lúc nâng đó là bây lúc nâng việc khô xôn tư nâng ngày được khâu con tứ bị tư chia lục xế mình lọ được bị tư chia lục xế nhở cọ được lục nông đài đi tham ăn lược là ông pin tật chẳng à tật khá bùa du mến nhôm bàn tay sập từ vĩnh cho trong lưỡi vậy mà bàn tay mình dây từ ngõ tu từ thế vì miền tam thì sai bậc cua thế nâng ngày miền tam thì sai bậc cua thế nè nè khôn sùng cúm nè na có miền sệt dây đấy pi là ó ỏi pi là cát ỏi tư là ó nè nhớ pi là ó ỏi tư căn tai là ó thật tiệt nè na có miền sệt dây đấy khôn anh cả nơi bu thưa cát là ngày giờ sa sơn á chia trần đào chia chia chân đó là pi sắp tới mình trôi quát khơi lúc mình thay bằng cúm mình cột kết thả lục xê những việc đôi khôn anh đấy ở miền ấy lẽ băng đấy là tham ái thì trăng chẳng làm băng hay nhôm ấy bị khát đôi khi chẳng để từ rob an sai cúp từ mình nuốt cho rắc bao đó là pin luộc xin kia là ó nhôm ấy cả tháng luộc nắng và đôi từ luộc nung để mà luộc nung là ó giang phần nung ấy về nơi ta cả viêm chẳng thế nhôm nên mà nuốt về miền pin miền mặt đất bây giờ sầm đài như ta nên bây giờ sầm đài như ta nè mình nuôi về thò mặt đá nhôm mình nuôi về thò mặt đá miền đây thà bẩn lên vì thò mặt đá cứ play mình nuôi nó về tới gì mình thò mặt đá à mấy bạn tham thà chẳng miền đây thà đôi rob an kia vì mình chăm bạch ao trâu ta là ốc là ơn pê thế à pê những cái chắp bạch kia từ bên thế chưa tham mặt đá nhôm này chưa tham mặt
ธรรมดาเมื่อใดท่าสามัญธรรมดาจังได้นั่งไงไอ้กันนะไปยื่นห่วงแห่งปีบัดบ้องไปเต้จะชื่อจับนี่ธรรมะทะเลาะมันใจเลยจังปะรอบอ่านลูกอ๋อจะบ้าทะเลาะอ่านลูกนั่งไงบาสลันลูกอ๋อจะบ้าทะสลันลูกก็มาดันรอบอ่านสมาดึงสลันอย่างนั้นปะบ้าอยู่ปะบ้าอันนั้นโดยธรรมะใจท่าจะโยมทอบเซนจะส่องซาบสั่งบาระบีบรอบอ่านแบบจะโยมทอให้บ่ระบีบแหละกันนะโดยจะส่องซาอันนั้นเวียมันทัดเทตีชื่อสมได้โลกสับเพนต์นั่นไงก็เอาชื่อจับบ่เมียนโยมคลาควอดสตูแต่เกาะเชียมในออกซิเรียนนั่นเนาะแต่ขมิ้นโลกหน้าตั้งกุยเตะไปยูลจังแบบโยมทีให้บ่โยมไอ้มันชื่อยุบอันเยอะแต่ปิจารณาแต่มันลุกไปทอมัดดาแต่ยูมาไล่หาลุยเป๊ะมันลุกไปทอมัดดานะเอาเวียมคานที่แบบสนับสนานเมนเตนเตอร์หาดูเปียปียูมเตอร์จีไม่เตอร์จีไอติดตามสมัยกาแล้วยูมติดตามสมัยกาปัจจัยเอาหนึ่งขนมนี้ท่าทอมัดดาบ่าวเวลาไล่ลุยคลางเป๊ะเตอร์จีมันทอมัดดาอันนั้นวิ่งจังนะป่ะวิ่งจังปัจจัยมันไอ้ที่ปุ่นโยมดอกจ้าวนกอดลอยกอดชายตอนอายุกอดผองจังไอ้ที่โยมป่ะนั่นไงประกันลูกบุญปรามเงินละให้น้องก็วิ่งติดตามน้องตื้อก็มันจะชื่อจับไอ้ปุ่นโยมไอ้ชายตอนลอยน้องตื้อวิ่งสลับบัตรให้นั่นไงยื้ออายุจ้าวนให้ตรอบอ่านลูกไม่อาตมาใจตามท้อนะนะนั่งแบบเบียนโยมนายโยมนายตามท้อแต่เราแต่เปลี่ยนอาตมเนี่ยตมเนืองนึงนี่แบบบาดถาที่นายโยมเราไปจังอยู่แบบบาดไปอยู่แบบบาดเลือกลายนี่แบบคลายธรรมานั่งถาต้องไปจอมอ่ะปะไปจอมเกยจอมไอ้ยังต้องไปแบบบาดนะเราหาเลยแบบบาดนะแบบบาดนั่งไปปักบาแต่ทานติดตึ้งนั่งทานติดกับอโยมชงอลไปคลานึงเยอะอาจจะรักมนุษย์ครูนไอรอบอานนั่งมันละอ๋อมาปรีบจมุยโลกสักเพนนี่ไงมาปรีบนั่งละเออมนุษย์สายไงมาปรีบจมุยนั่งอังนี่อังนู่ทาเกนั่งสแตมันละอ๋อโดยแต่โลกกอดรอบอานองได้ที่ยมไอไม่คิดจงไอไม่โลกยมไอรอบอานนั่งมนุษย์แต่โลกนองที่ไอไอเก็บเซจิตนั่งไอไม่ใส่สัตว์ยงไอนี่ปะเวียมแมนจังทีไอ้ประธานโลกในแคทนานุ่งชกวดวิชกวดตะโลกนองเด้อโลกเซนอยู่มีดังชอสิกี่ดำใบจีดศาสนากี่บัวกี่ปรังเรียนกี่ปรังจุยก่อสร้างจีดกี่ปรังจุยอาภิวัตจีดพนัดกับนัดกี่ปรังดาอปรุมกี่ปรังจุยใบมนุษย์สะทอให้มันคืนสกามาเพียบกี่เทือลอได้นึกแต่กระทะอ่านนั่งในธรรมธาจังเมาปีสลายโลกนึกใบและกันนะสังซาบานไปชีจับปีนึงวะบ่าวในขนมในจัดฟื้นบนโลกตัวปลอดปลายนะตัวปลอดเต็มเรื่องบางโลกนะเย็นฟื้นบนให้เรื่องเยื่องนะมาได้โยมนะโยมนั่งไงชาวไอ้เหม่ในตามเตียนน้องเปลือยเลยนั่งไงไอ้โลกตัวปลอดปลายนะเต็มไอ้ยืมนี่จัดไปได้มาสลายที่หุ่งหายหุ่งหายดาวดับปีลโลกเนาะนั่งไงไอ้โลกปะทอดจุดน้ำเมียนกันเลยให้โยมยังดังทำไม่ได้จะนั่งนั่งเมียนทายซีจะมาได้เนี่ยดาวดับปีลតែជាឈឺចាប់ដែលថាបដាចង់ទៅយ៉ាអីណាបើមិនថាខ្លះមិនជ្រះក្អែលញោមដល់ជ្រះក្អែលចឹងមកតាមវិទ្យុនោះលឺឆ្ងាយបន្តិចកុំឲ្យតណាប់តណាប់ពេកធ្វើដូចលោកធ្វើបន់បានទៅលោកគាត់មួយនោះដល់ពេលលោកគាត់នោះប្រកាច់តោងទៅទៅជាលក្ខណៈបែកកម្មដ្ឋានទៅគាត់នោះខ្ញុំឯងគិតជួយចារណាអាត្មាមើលចឹងចឹងអីនេះហើយមិនឲ្យព្រះអង្គទេពរិន្ទរោនេះលោកថាមិនកើតនឹងច្រតចកាទេសតែចឹងនៅវិទ្យុបើនៅវិទ្យុគេទេសចឹងនៅរោងបុណ្យគេទេសផ្សេងទៀតអូវាភ្លឺភ្នែកចឹងកុំយកលោកផ្សេងទៅប្រៀបនឹងលោកញោមឯងនោះបើលោកញោមឯងនោះចោលមួយសៀតលោកនោះវាចោលមួយសៀតទៅលោកនោះទៅប៉ុន្តែលោកផ្សេងគេមិនដឹងអីតែយកលោកនេះទៅប្រៀបនឹងលោកផ្សេងហ្មងញោមបើវាមិនកើតទេដូចអាត្មាថាចឹងអូលោកនោះសកួតសកុំណាល្អណាស់ហើយលោកនេះឆោតឆាយកុំរៀនថាចឹងកុំរៀននិយាយចឹងខាតបុណ្យញោមខាតបុណ្យញោមឯងបងសម័យព្រះអង្គខ្លះសពើលោកដាច់ដាច់ណាស់លោកគ្មានពេលវេលាដើម្បីឃ្លុំឲ្យផ្លឹងរៀបចំខ្លួនឲ្យផ្លឹងទេប៉ុន្តែអារៀបចំរឹកពីខាងក្រៅនេះ
vía mình là o thay thay đôi nơi không chặt thế nè à rip cho mực bia càng cái này na kì rip kì sầm đai của bàn tay cầm riêng vị này chay vân này chay mà lúc trâm sầm bọ càng cái đôi ta mà nét nói quật buôn tây cho tư hàng lan kế đầm bay tình lan mà kướng quật buôn tây chắc tây cho nó trường bật toát hay hàng lan pí cho kia từ hàng mùi nó con là ta nó đau cho tới cái đinh quật chân nhà bọn nhộn đinh quật chân nhà bọn giết cùng trốn nhé cùng trốn tại anh không khó ai cũng áo trốn mất cho cốt lan và lạ lan ói buôn tay mà nó xây chân thì với nhóm ói trốn đi quát chân đi cả lại nâng mình mọt vào mặt tới cả lại xe mùi tiền thì tại đó khi chúng riêng xu mấy ta chui mau miên ca ấy tháng ồ nó riêng xu không mùi màu mưa làn mà kìa ồ chung trốn ông mưa sân và trời cho trời thế quật cho tới quật tinh lan đo tới tầm lấy chất đọc mơ nửa là nó quật trong xa chất bốc cả lực nâng thật cài lan cả đạt lan mà nó hơi dưới nó bê khá và sợ mưa nghe và xong còn lẽ cả nạ xâm bọ cái đấy đây sọc ngay nữa là nhu mà sọc ngay nữa vì tôi từ lúc nó miên lan chi miên nghĩa miên tu nửa tí thở nạ mục mót ban nhôm trong thoai bằng cùng lúc thoa mà đa nhôm khá mà trong thoai bằng cùng thì nhôm anh trực kết mà đồng tiền bà tăng khuôn anh thay chỉ không ai nơi lưu tập đây nè trời sẽ đạp lúc kết mà xa tiết mình men đuôi cho nó thì sao bó được sất mình men nơi lưu xong và rẽ khẳng cái thế nơi lưu ca bó tệ bắt vì không chất ra bó mà nó à rừng mốc mốt với cơ rừng xe nhờ ta đôi thơm tha chứ rộp an lúc mũi mất là ó còn giờ rừng lúc khuôn lúc nhóm ai con trao nhóm ai nó còn lúc nó đèn mình là ó nó tôi chết đã lúc xe lúc mình đang đọc một hay thế à thầm á con đầm miên sẩn thị mũi tha sẩn lành nhà riêng sẩn lành kiệt sa sơn à phù rót à cọ lo mới dân thọ mà đa nơi con ông sùng cung na cầm miên này cung tẩm lẽ cầm hốc tai mà rương ao khné đầm bay ao tập bọc ba con ông sùng cung kiệt và tê na đây mà nuốt mình à cọ nuốt nhụm ai cất mờ mờ mà nuốt nó tê na đây mà nuốt mình à cọ nung là ngay đó là phê viên chân phê chân tới nhôm dây tới bật lẹp lấy nhôm cho thoa cài thế đó chân bàn thà ao nhiệt nhôm bàn bị chà rồi na ao vừa miên pan nha bờ tiền khăn nóng đang cay bật tê nưng bờ ao tiền khăn nóng đang cay bật tê nưng ao miên pan nha ao che bị chà rồi na cũng che thật ấy tây tam nhôm mà nhôm bờ là ngay chân bàn thì ao riêng nưng à tham ăn sắp chặt tham mình nơi cha na cả nó na và đã đầy bị bay cái lô từ sông nhô mà riêng từ nhô mình ao là tết cày từ tiệt từ nhô mình ao mà riêng là tết cày đào từ tiệt đào từ đào máu còn đất thật còn hot quá đó còn thật chứ từ từ na còn từ từ chư na còn chư đó lâu muôn từ từ miền bờ trái đấy còn nó còn cỏ nhô mà thà má còn miền đấy là người thà má miền lôi mà mơn pram nhô mà nó mơn pram sang cái nó mà lít nơi pi pon pram prey cái nó đôi chiếc bầm bầm bay rơi mà lít chỉ mà tôi đục máu ở kia mơn pram kia giờ ta mà mơn pi bón sao bay bón tục tinh score crop chan mà riêng đó lớn chẳng bàn mình chơi chơi chưa kia thế dây khné một khné tôi một khné sắp đáp dây chẳng tham ăn chẳng nên dây khné po tham ăn nhiều mấy chẳng tới bên này không cầm đất là tham ăn chưa nhiều mình chứ bên này không cầm đất tham ăn đấy luôn tham ăn đấy mình lúc miền sao là thôi chẳng biết là dương kia cọ cọ đói kia mình chia ba cái đó từ đó tầm lại ở kia sẽ đạp kia nó cũng mưa nghe kia nâng này đó tập chất sở lãnh xong bây giờ mình nâng mình sâu cục cái đó đó mê ta đó sẽ đầy sở lãnh chẳng đôi chẳng đọc bê cái to tư chiết cao cao tới sự bố mà nút kia sở lãnh đôi lúc tê sơ na chẳng lúc tê sơ na ông khá tê trong sự cốt đất bên đây nhật nhôm mình sâu sờ lạnh sâu châu chật ông khá lúc đi thoa mà đá bên đây sờ bôi nhật nhôm sờ lạnh đời xa ai này sang mê ta bọc kia nó bị chật hơn thế anh tới chật này anh kế à kì nhật nhôm chật hơn đúng không vì tôi chật màn phơ chứng tức ọt miên kết bị thoa bởi hai thế nhận nhạc buộc là nó nơi phơ nó lói thế nhôm mà bởi lúc ọt riêng là thơ má tê hình chân thế là thơ má của nâng ấy trong bàn thờ về tình yêu nhôm ơi nâng ấy ọt riêng là bị buộc mình riêng ọt miên kết bị thoa bởi hai anh thì sang meta về dạng mạch cao chiết na na sờ bô kia sờ lạnh sờ bô kia châu chật sờ bô kia muôn tê sờ bô nhiệt nhôm kia rọp an kia châu chật kia sờ lạnh đó là pel ai ní vì ọt miên vì từng chìm coi giấy là kia cọ nó với nhôm giấy là kia cọ ô luôn cả lấy vợ đôi chật khnien chen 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 chen
đôi khi nào mấy mới hai một tập khi nào một vàng mới hay su mới một nốt đôi khi nào mấy sẽ cam một phép đôi khi nào mấy chết thằng dây chăng cá tư bờ chết thằng dây chăng chăng là ngay chết thằng tha man chăng nhôm mơ chăng bàn tha ở giang nhôm bờ ở giang tê chăng bờ là ngay ô phu phu này khá cùng đến mà lúc mà bật tê là o từ lúc quạt mùi pi núng đào pin lục quan mùi pin nung sắp tới giờ mà buồn bát tới việc tới giờ ai nung buồn ý có thắt đuôi chợ khnề lục đuôi chợ khnề đuôi cái lại ná nhúng bỏ chạy thằng dây man chống nhưng mà ai nhồi côn mà đi chật kề mà vì cá còn đang bà mấy thắt đuôi chợ khnề lắm ấy bỏ đang à nhưng chọn mông đi chật kề lục vì cá còn bà mấy ô lục vật nung là on na bò để sốt và thôi chúa nào ná bò để sốt nó nhúng nên vừa con là miền sơn chỉ kêu bò để sốt bà đã chất cầm nất nó kia mình sắp thế nhưng mà anh trông dây chứ nên luộc vật nó sao luộc mơ tư sụt cốt sụt cung sụng ruộng miên ân tri chạy để ra ca pro tại bát mơ tư à ca pro tại bát bỏ luộc đi tùm nâng nâng bằng tay viên mình tùm nâng tặng ở thì tại vì mơ sụp hơi an khát đó nâng ngài còn chạy tên đi bờ thấy mình bật tù nhôm nà tê nhôm ơi nâng ngài phải miên phí bây nhạc nâng nhôm nhôm sẽ đạp thoa nó mình chăng thế nâng ngày nguyên pi bên nhà đang rồi hỗ trợ nhôm khá nâng ngày à riêng tăng pi cho năm chất bẩm buồn nó có giờ mà bằng kho hà lâu nâng đây à riêng lục mình tray song sầm đắt lục đo sai hơi chọc sọc group hơi nâng à chuyên đai mình men nè căn bảo put sát na kỳ căn sát na xì kỳ giờ mọc căn giờ mọc bằng kho à ai nè căn bảo put sát na sát tập put thang bảo put nè lược nè mau chỉ vật nè hay riêng nâng mặt đăng đang bị chất bẩm buôn nó tròn miên biên móc tù riêng nâng hay kịp sai tới kịp ngọc sinh ngặt tới à, anh pi quan đọc bẩm buôn hay đấy giờ à riêng nâng giờ mặt xe bằng họ đài tận nào miên riêng miên sâu dậy à nâng người tham miên để xa lũ đây nó viêm sâu miên sao là thó ấy nhôm anh cất chân chân ấy mơ nâng ấy ơi tham ăn mình tha mất nhôm bỏ lúc nâng tê tài trắng đang bị đào máu nhôm đang bị khăm ấy máu tê tài trắng nâng ấy nó à riêng tăng bị kỳ báo crop bay biến mất riêng nó về cả lại hay tăng phần mán trong đọc cho nam kia ngay từ hồi ắt miên che prao cầm nứt khu có ba lưng cất thở ánh miên khu có ba đôi kỳ đấy mình che thật chứ mình che thật vẫn là chạy thì muốn làm tha lô bạc rõ nhôm bà nhôm pro ở smart trăng bà buôn khôn anh sẵn thọp miên sợi giọt thọp khôi giọt thọp có bắt chất bảo buôn câu nó thọp mưa nghe bảo buôn câu nó mưa cru xa khuôn anh ơi là o sân đó chăm ông quý này dây dạc bị lục lúc khóc mà chùm nói có cung ta nơi là o chiêng nhôm này thấy bà nhôm xây xây vĩnh mưa cru xa khuôn anh ơi là o sân đó lúc khóc mà chùm nói có cung ta nơi là o chiêng nhôm này thật lẽ nó rút qua bà nơi xa chiêng nhôm này hay lúc đại khóc nụ có mình men chia sạch trái đã bao dương này lúc khóc ta lúc thế à rừng tiêu bật đất từ lúc đấy chắc bắp cái đó sai tam chắc bắp dương công tư từ tu giữa ba bậc cam bị lục à tham áp bị vị thí ở vị chát và ở chát không cá đó sai sẩn thị không chỉ vật này cà ru này là bao dương này và nâng dây ở chân mong ở chắc bắp luôn và lại phó ngày đi là ngày lại phó đáp chắc và bị cha đàn á đó nâng là lấy máu đòi bắt đây bờ chân chụp đàn bờ nhiệt nhôm nơi ngày tì mà phơi mùi nên chui mà chui luôn đạp thọ thì sna kề bẩm buôn á chụp đàn bờ prap bận nhiệt nhôm cột khnề phong bờ là ngày nơi vợ nà láo mới thành đi phun bến ngày tì mà phơi mùi từ ngày bờ hoa xôm ở bờ cuốn xôm cát phai bằng cùm lia nắng chụp đàn bờ li là ngày chọp ở nhôm và chọp nơi hàng vật dụng nè chọp khang vật xúc để nơi khang lái em toàn chọp ở nơi lái bàn mặt pi mặt tiệt phong thấy tham át thế na chẳng tới mình men biết biên nhôm na khmer na địch quân ông na cứ khuyên cầm đất bài nâng đây hay còn mình đang tăng tha ế à tham át đang lo chiên lục xế nhặt cọ chiên à tham át chiếc khmer đôi khi à tham át đang cất chẳng đây cất thật thứ ấy cùng cất thật là o tại anh cú xa anh nhiệt anh sẵn đàn anh bông bồn anh lục anh cung chân bị nói bỏ đó nơi chẳng đàn bỏ chẳng
mình sẽ bàn lại to lại bàn lại mà đâu mà đóng nên là cam vị trí nó cam vị trí ở thma và nơi quạt là lòng đấy trong ở bàn chỉ thị sẽ đáp phần năng cho hay chấm đàn phở liên đấy chụp nia thằng ngày cao và đàn mang lục chán đây thì chuột bồn của sao bàn chia bị chai rồi phật chặt tục sọc chấm đàn được ở nia phở như ngày bàn đàn phở liên phần năng cho